Apa saja makanan yang bisa membantu dalam menyembuhkan batuk? Beberapa jenis makanan dapat membantu meredakan batuk secara alami. Madu adalah salah satu yang paling efektif karena sifat antimikroba dan kemampuannya dalam menenangkan tenggorokan. Jahe juga bermanfaat karena efek antiinflamasi dan hangatnya. Sup hangat, terutama sup ayam, bisa membantu mengencerkan lendir. Selain itu, konsumsi buah-buahan yang kaya akan vitamin C seperti jeruk dapat meningkatkan daya tahan tubuh untuk melawan infeksi penyebab batuk.